Изеннер прайзына, сірернең хада пазох Сибдей Том. Пу кӧзідігде мин ам чоохтап пирерге сағынчам пу проектіңер хакасия.ком, алай аны тадарчаның сайты тіп, хайди там даа пазыл парған, я. Ну, хакастарның сайты, хакас чон мында тусоваться полча тирге кирек. Ну, хайди хакас чон? Хакас чон нимес, а нинҷе-де кизек кізі, я. Че андағ даа полза, пу сайт, мин санапчам, пу хакас чонның иң мындағ кӧрімніг сайты, тадар чонның хылығы мында прай пар, я. И мында кӧр поларға чир, хайди тынча, пу хайди сағыстарнаң чуртапча тадар кізі, я, хакас кізі, и прай хакас кізінің істі-тасты мында пу сайтта пар. Аннаңар мыннаңар пу сайттаңар чоохтирға хынығ, амға читіре, но мин сынап чоохтаза, ам мында тың удаа полбинчам, пірееде ле пеер кірчем, паза пеер мин аймаспинчам. Че 10 чыл мының алды, 2005 чыл тустарында, я, хайди-да пеер кіріп, мин мында аккаунтымны азыбысхан полғам, мында оңдай ла полар, не табыларға, хаҷан мында пу ниме кирілген, я. Пілбес, но хайди-да пар полар мында, хайди чон пу ниме азылған чізе, тохтата пілем, хайди ниме ол информация мында. Хаҷан пеер кіріп, пу ниме азылған чізе, тохтаңар, хайди-да, хайди полар кирек. Таппинчам, ястыр. Че хайтпас. Андағ даа полза, ноо ниме мында пілдістіг, ноо ниме мында пар. Кӧрімге алза, кемнер мында пасчалар, или пасханнар тіпче. Ну, кӧріңер, мында Сибдей прайзынаң кӧп пастыр, кӧргенде. Ну, сынап та, я, пу проекттең мин сынап чоохтаза чӱрек салып, мында мин айғасхам, хайди-да пу нимеге мин хылығымны салғам, я, пу форум. Форум, пының иткен движогы, ну, пу ниме. Ээзін мин тіпчем пазох пілбинчем, хайди кізі полған, амға читіре, ол хайди-да пілдізі чох ниме, инкогнито тіпчелер, я. Ксенфоруда иділген ниме, сайт. Че, ну, ниме мында таныхтирға чарир, араласчылар, никтер тіпче, я, ну, Сибдей, Сибдей пілдістіг кем ол, Нарбазан, Тагир, я, анаң даа улуғ мында кӧп пасхан, Володя, Алҷа, Хасха, Снежный барс, Толохорый, администратор. Мына пу Толохорый кем полҷаң, пілдізі чоғыл. Пу сайттың ээзі. Чилхар, ну, анаң даа Йор, Ахур, Иллирий, Александр Бор, Миска Хулах, я, Алтынай, Хара Табан, Пурус. Я, анаң даа. Ну, 15, 20 кізі хайди-да мында ник. Ну, аттығ кізілер, я. Хайдағ сағыс полған, хайдағ смысл полған, орыстап чоохтаза. Но мында пӱӱн пір полған. Кӧр кӧрерге, 2005 чылда мағаа позыма хынығ полған, анда даа пастап кӧрген нимедір ол проект, интернет-проект. Кӧр кӧрерге полған, я, хайди ол налсия оңдайларын. 10 чыл мин пу проекттең айғасхам, 2005 чылдаң сығара 2015 чылға читіре тиспеди, я, 10 чыл, че. 10 чыл аразында пазыл парған пӱзін текст. Ну, пілдістіг, хайдағ тексттер ам піди алза, я, мында кӧрібізерге чарир темалар. Темалар. Ну, кӧр кӧрерлер дее, хайдағ темалар азылғаннар, я, мында. Так, амох, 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 амох. Полған на кізінің мында хайдағ даа нимелер поларға кирек. Не, сообщениелер, я. Хайдағ ниме кізі пасхан, хайдағ нимеде кізі араласхан, ну, кӧрімге алза, вот. Мин позымның табында кӧр кӧрерге сағынчам сынап та. Информация, я. Ну, кӧріңер, піди хысхаҷах тее алза, кізі хайдағ темалар, я, найти все сообщения, найти все темы. Не, темалар, ам кӧріңер, хайдағ темалар мин пеер сығарған полғам, хайдағ нименеңер кӱстенгем, хайди-да чарлап, хайди-да аны чонға сығарған. Ну, кӧріңер, мында темалар аймағы кӧп. Ну, мында аймах пасха ох темалар пар, я, тіллер, хайдағ хынығ темалар, хакасская эстетика, я, ну, кӱстенгем хайди-да чоохтас кӧрерге. Йор, андағ кізі, я, хакасская драматургия, хакасский блог, я, философия хакаса, Хан Тигір чозыхтары, я, футурология по-хакасски, загадки НЛО, мудрость предков. Ну, Чилхар мында, я, так, хакасская гимназия, Сибдей Том против Баинова, конец капитализма, ценность сайта, его эстетика. Я, анаң даа пасха нимелер анаң. Ну, мында человек, его способности, научные знания. Ну, хысха саңнары, так. Ну, кӧп-кӧп нимелер мында полған на, хайдағ-да мындағ тадар чонның ӧӧн нимелерінеңер кӱстенген полғам сығарарға, кӱстенген полғам. Хакасский ренессанс темазы пар, я. Кӧглердеңер, ну, пір сӧснең чоохтаза, хайди-да мындағ темалар кӧп, уғаа кӧп тема полған. Хакасская музыка, пілістіг, я. Анаң андар кӧре килзе. Ну, мин мында прай піди пазып аларға сағынчам видеоға, ноға, ну, пілбинчем, нинҷе сайт тудылар, тудылбас па, чабыс парза, анаң хайдаң мин аны табам, я, пу нимені, информацияны, а хайдағ нимені айғасханы хынығ ох пір саринаң. Но пілістіг, мин пу сайтты хайрлаҷаң оңдай чоғыл, аннаңар даа ниме чіт пирзе, мынаң пу сайт саңайға чіт пирер. Ну вот, хайди-да мындағ темалар парчалар, я, мында новые профессии, так, мындағ темалар. Интернет-технологиялар, я, мындағ. Прай нинҷе страницаға кирілче темалар аймағы. Парча піди. Ну вот, я. Мындағ сайт полған, но кӧрінбей алза, ам темалардаң алза, мағаа, но нимені хынығ полған, минің позымның ӧӧн темалары. Но пілістіг, хакас тілі полған иң ӧӧн тема минің мында. Кӱстенгем пістің тадар улусты айландыр кӧрерге хайди-да хакас оңдайына, честно чоохтаза, ол пӧгін мында пӧгілбин халған, и пеер чӧрчеткен чон, и хакас тілліг кізі пеер и кірбеен, кӧп кірбеен тіпче, и пу форум орыс тілліг пол парған. Анаң кӧрзе, я, мында хайдағ нимелер мин сығарғам. Хайдағ сообщениелер тіпче, я, ну, кӧбізін, кӧбізін орыс тілінең парча, но мин кӱстенгем хакас тілінең пазарға ох, я. Но прай ла чахсы киліспеен. Прай ла чахсы киліспеен тирге кирек. А ниме таныхтирға кирек? Ниме мағаа туза полған пу сайт? Анда хынығ полған ӱгренерге полемика теен нимеге талазарға, я. Хайдағ-да оңдайларны кӧдірерге, ну, кӧрімге алза, вот мында темалар піди ал поларбыс. Темалар даа кӧп, алза чізе, ну, аймахтар, разделларны алза, пӧліктерні алза, піди мында алғым ни пӧліктер. Иң не кӱстіг пӧліктер мында полған хакас тілі хоостыра, культура хоостыра чарласхан. Кӧріңер, иң не кӧп мында искіріглер, я. Ну, 7000 азыра искіріг, мында кӧріңер, современный хакас 10 000 искіріг, я. Анаң кӧре-кӧре килзе, уроки хакасского языка 630 искіріг мында. Так, хакас топ 773. Мына хакас тілінеңер кӧп искіріг. Амғы Хакасиядаңар кӧр кӧрелер, нимедір мында. Ну, пастап хакас топ. Хакас топ, аймах пасха темалар, я, хакас тілінеңер. Хайди аны кӧдірерге, хайди аны хайди-да тилідерге. Мында кӱстенгем ит кӧрерге прай пу нимелерді. Мында Володя кӧрімге алза тоже хайди-да килік темалар азарға асхан кӱстеніп, я. И пу тадар темазы мында иң ағырсымнығ тема полған, хакас темазы. Мында удур-тӧдір пілісліг полбин, хайди-да, я, ну, талазығлар илееде полған. Ам андағ талазығлар чоғыл, но сынап чоохтаза, чоғыл ноға. Ну, мин кӱстенчем талазығ, сынап чоохтаза, мағаа хынығ полған хайди-да талас хоостыра оңдай сығар кӧрерге, хайди-да сын оңдайнаң ма, но пір саринаң ниме сизінерге кирек, мындағ нимелер апарчатса, полемика оңдайнаң хайди-да чоох апарчатса. А сизінерге кирек пір нимені, пу хайдағ даа полза пічік технологиялары, форум тіпчелер, я. А пічік технологияларын алза, ол же хайдағ-да образ. Мин аны сыбыра тудынчам ол сағысты. Ол хайдағ даа полза образ. Аны хайдағ-да мындағ ӱнетін сағын таап алған, я, оңдай. Но пілістіг кізі чуртаста ол сын оңдайнаң чуртапча тіпче, я, хайди-да. Че андағ даа полза, кізі пічік пас пастап сыхса, хайди-да аның оңдайы пічік хоостыра полып парча, тіл хоостыра, пу пічік эстетиказы хоостыра тіпче, я, кізі андар тартыл парча. Сын оңдайлығ кізі, аның сала пасхарах хылых, піди тірі кізінің чізе. А пічік оңдай ол ікі пасха ниме, ол ікінҷі пасха ниме. Аннаңар ол нимелерді піди кӧні путхиға, мин сағынчам, чарабас. И кӧп кізілер аны піл полбин халғаннар мында. Мин санапчам, олар хайди-да пасха нимені піди кӧнізінең сизініп, я, и кӧнізінең киртініп, хайди-да ол нимеге кӧнізінең реагировать полғаннар тіп санап, піреелері тарымсханнар, я, піреезі хырызып, хайди-да, сынап, ниме, я, ол нименең ачырғанып, ол хайди. Но пілістіг ол сӧс ол мындағ. Сӧс ол сӧс тирге кирек, я. Аннаңар анда талазығлар илееде полған. И пір саринаң хынығ полған кізілернең хада чоохтазығ, хыйға полазығ тилчіксіп, мин аны, я, хайди-да піліс оңдайнаң, сӧс оңдайнаң піліс кӧрерге кізінің хылығынаңар чізе. Вот кӧріңер, тенгрианство темазы мында идӧк кӱстіг кӧдірілген, мин санапчам, хайди-да хынығ полған, я, Хан Тигір оңдайларынаңар пас кӧрерге, мин санапчам, пу Хан Тигір оңдайларынаң алза, Рунетте тис пе, хайда ба, я, иң кӱстіг форумнарынаң пірсі тіп санапчам, пу хакасия.ком. Ну, ноға-да иди, мин санапчам, пілбес. Ноға иди санапчам. Хан Тигір оңдайларынаңар мында кӧп талазығ полған, кӧп мында сағыстар, кӧп мында посттар, я. Нимедір ол Хан Тигір, хайди Хан Тигір, нимедең ол палғастығ, аның законнары, я. Религия ба ол, чох па, киртініс пе, чох па, аның, пу Хан Тигірнің пілістері прай мында кізілер пазып, я. Мында андағ илееде, илееде чоохтар полған, кӧп чоохтар, мин санапчам, пу. Аймах пасха, ниме, сурығлар хоостыра ол нимелер кӧдірілгеннер. Культуранаңар алза, мында, ну, культура ол аймах ниме, я. Аймах ниме, театрдаңар мында хайдағ-да, хайдағ-да нимес, театрдаңар кӧп полған искіріглер, кӧглердеңер кӧп полған искіріглер. Мин сағынчам, ниме, не кӧріңер, афиша, я, 1200 искіріг. Хакасский ренессанс. А, просмотр, пу просто искіріг тіпчем, мин саба чоохтапчам. Искіріг нимес, просмотрлар. Мына театр Читігеннің иң кӧп мында кӧрген нимелер, я, Хакасский ренессанс иң кӧп просмотр. Тадар ренессансын алза, Хакасский ренессанс, ол минің хынҷаң темам, сынап чоохтаза, мин мында ол ренессанстар кӱстенгем чоохтанарға. Нимедір ол ренессанс, хайди аны пілерге, сизінерге, оңдайларынаңар, я. И тирге кирек, мында пӱӱн минің концепцияларым, мин аны прай мында чарыдарға кӱстенгем. Где-то читіріп пирерге. Ну, пілістіг, мында пу прай пост оңдайынаң иділчелер, мында пу наука статьязы нимес, че хаҷан наука статьязының, наука статьязына пеер кирерге чарир, че кӧбізі мында талас оңдайынаң иділчеткен нимелер, я. Мында Хайда махтазып, хайда удур-тӧдір піс чызызып, сӧклезіп, я, хыйға хылазып. Мында чоохтаспас. Но хайдағ ниме пілдіріп парған мында сайтта, мында иң изі чох ниме пол парған піди. Хакас тілі оңдайлығ кізілер паза сала хазах оңдайлығ кізілер, хакас тілі пілбинчеткен кізілер, олар ікі чарыл парғаннар. Ну, ікі чарыл парғаннар, пілдістіг, ноға хакас тілліг кізінің оңдайы пасха, хылығы пасха. Тіл пілбинчеткен кізінең тиңнестірілзе чізе. Аннаңар мында ол кирек хайди-да піди хыйыстыра парыбысхан. Че мин ам пеер алдыра сынап чоохтаза тың кірбинчем, но хай пірее нимелерді хатап-хатап хығырарға мағаа хынығ, и пір саринаң хынығ, но нименең. Ну, хынығ кӧрерге посты тастых, кӧрістең нинҷе-де чыл ирт парза, анаң сағынчам, пу нимені пасха оңдайнаң пазарға чарир полған хайди-да, я. Но вот андағ оңдай. Ну и таңмалирға сағынчам, пістің историяны, хакас чонның историязын ӱгренерге иткен кізі, алай істезіг иткен кізі, я, хайди тадарлар пасчаңнар интернетте, пу иң кӧрімніг сайт, иң артых сайт, мин санапчам мында. И хакас чонның араласчылары мында кӧмес тее полза, Нарбазан кӧрімге алза, ана піди кӧп тема, хызылларнаңар мындағ мағат информация пирген, Тагирдің аналитический мындағ статьяҷахтар пар полған, я, ам даа ол пірееде сығарсахча. Аннаңар даа талас, мында хынығ полған чоохтазығ, аның мындағ замечаниелер мағат, тузалығ нимелер кӧп полҷаң, мин санапчам. Анадолу оолғы мындағ хайди-да хынығ арах кізі, вот, ана постарында пір-ікі сӧстең дее, Тагирті толдырбассаң, Нарбазан толдырбассаң, мин дее хайди-да толдырып ӱстӱнҷем пазох. Но Анадолу оолғын ана толдыра нимелер полбаан, аннаңар ана постарын кӧрзе, ана репликалар кӧбізі. Володя хынығ кізі, килген, соонаң арах, мында ол хайди-да, вот, сала хазах, тадарын пілбинче, андағ даа полза, кӱстенче хайди-да. Кӱстенген прай тадар оңдайын хайди-да сығарып аларға алча. Тоже хынығ табандағ, хакас тілін піскен кізі, я, Ахасха. Ахасха мындағ аналитик, ниме, я, кӱстенчең хайди-да сығарарға, ну, ниме пазарға. Ну, в общем, араласчаң кізілер полғаннар, я, Йор хынығ кізі полған. Анаң ноға-да мал хатысхан, ноға-да нимес, мағаа мал хатысхан, чоохтаза, сынап чоохтаза. Йорнаң хада тіл алыс пілбин халғабыс. Я, пазох тадар тілі хоостыра. Алыс пілбин халғабыс, піліс пілбин халғабыс. Александр Бор хайди-да хынығ кізі, піл полбаам мин кемдір ол, ну, кӧбізінде мында чоохтап полбассым, я, кемнер олар. Александр Бор сала хазах оңдайлығ кізі, тадар тілін пілбинче. Мында полған мораль кӱстенген хайди-да кирегі, я, но сизінгенде чиит кізі, а кізі ол моральный ниме нимес, кізі ол аңыс оңдайлығ кізі. И мында пеер кірген кізі, ол таласчатса, хыйға пыласчатса кізі, аңнаң пасха нимес, кізі кӱстенче пурнада прайзынаң артых поларға. И Александр Бор киліп кӱстенген хайди-да мораль даа кирегі киліспин парыбысхан. Вот хайди-да иди. Но пу посттарның сарин алза, 4000, 5000-ға чағын пост пастырбаан. Но и мында кӧр поларға чарир, кӧрімде хайдағ посттар пазарға киліскен. Ортымахти алза, мына мындағ посттар минің сыбыра полҷаң ниме пӧзік, мындағ объёмный, я. Мындағ толдыра синніг піди. Кӧместең пазарға мин, мына мындағ посттар минің пір-ікі сӧстең кӧп нимес. Мына ортымахти мындағ нимелер. И хайдағ даа теманы алза, кӱстенчем хайди-да мин аны толдыра синінең сығар кӧрерге, ну, пар оңдайынҷа чізе. Олаңай ла паспасха, хайди-да сағыс чоохтап кӧрерге, мында даа кӧрімге алза, Енисейская письменность, анда кӱстенче, казах полар, неге пілбинчем, ну, в общем, хайди-да пасча. И мына піди, мына пу ортымах минің посттар. И аннаңар саназа, сӧстер санынаң саназа, паза пу идея саринаң прай кӧр килзе, Прай пу нимелерді алынҷа сайтха кӧзір полза, хынығ ох поларҷых, сағынчам, но позымның блогымда, ну, минің тус читпес аны прай піди идерге. Аннаңар прай пу нимелер халча мына пу форумда, я. Пу форумда. Че, кӧрген-искен кізілерге алғыс ползын за. Арса, ам даа кем дее пеер киліп пазар. Сірернең хада полған Сибдей Том.